tatou feiloaiga tuuvaiaso. Malo le lagi e mama ma le soifua maua. O i ai nai mataupu pe fa o lo o fia fofogaina ai le tatou atunuu e tusa foi o nisi o faaiuga a le Kapeneta, ia, ma mea foi o lo o tutupu i totonu o le tatou atunuu e ao ona silafia foi ma malamalama i ai ia Samoa. O le tulaga muamua lava e fia faasilasila o le fetuunaiga lea o nisi o malaga, aemaise i le toe foi mai o tagatanuu Samoa mai Ausetalia, o Niu Sila ma Fiti. O lo o tau fuafua lava ia tatou malaga i le toe foi mai ona o avanoa e faanofoesea ai ia i latou ia, ia ma ia lava tapena foi fai o Matagaluega a le Malo o lo o gafa ma le galuega, ia ae faapea foi ia nofoaga o lo o faapena ona alaala ai ia i latou o lo o foi mai i le atunuu. Ia lelei le vasaga o le faasolo mai o faigamalaga, ia ma lava saunia ai foi, ia ma fuafua foi le malosi o i latou o e o lo o faatinoina ia lea auaunaga taua i mo le faigamalaga toe foi mai. O faigamalaga ia i le malaga atu i fafo, o lo o faapena lava ona faaauau i tulaga masani i vaiaso taitasi, ma o lo o avanoa ai le malaga atu i fafo o tatou tagata faigaluega faavaitaimi mo Ausetalia ma Niu Sila. Ia, ma lea foi ua tatala mai le avanoa mai Niu Sila e mafai ona toe malaga atu ai i latou e i ai ia sitiseni ma nofo tumau i Niu Sila, ma e o lo o mau avanoa ai foi i latou e i ai ia tulaga ia mo Ausetalia. Ona o feagaiga lava i le va o le Malo o Niu Sila ma Ausetalia, ma o lo o mau avanoa ai la i latou o lo o i ai le tusi folau Ausetalia e mafai ona tauala atu i le tatala lea ua tatala mai ai e Niu Sila. Ae mo malaga o tagata Samoa o toe foi mai, o le malaga lea sa fuafua i le aso 27 o Novema, o lea ua tuu atu i tua i le aso 4 o Tesema. Ma o le malaga sa tuu mo le aso 11 o Tesema, o lea ua toe tolo atu i le aso 18. Masalo le faigamalaga mulimuli lea mo lenei tausaga i e toe foi mai i Samoa mai Niu Sila ma Ausetalia, ia ma le malaga e tasi i le aso 9 o Tesema, o lea o lo o faafoi mai ai ia tatou tagata Samoa mai Fiti, o tatou alo ma fanau, ia faapea foi ma i latou e o lo o faigaluega i Fiti. Ma o lea vaega ua leva ona taumafai ona tapena, aemaise lava i le tulaga na oo i ai ma o lo o i ai pea ia Fiti i le pepesi o le faamai o le Kovite. Ma o le itu lava lena sa faaeteete ai le tapenaga o le toe foi mai o tatou tagatanuu o lo o i Fiti, ona o le tulaga o sa i ai ma o lo o gasolo ai pea Fiti. Ae ua tapena uma itu e mautinoa ai le malupuipuia o i latou, ia ma le toe foi mai i le tatou atunuu. Ma o lea o lo o fuafua foi ia malaga mo le tausaga fou. Ia, ma ua oo foi ia se vaaiga a le Kapeneta i luga lava o le faatalatalanoaga ma le tatou Komiti o Faalavelave Faafuasei, ona ua loa foi ia masina ma ua fai tausaga talu ona feagai i tatou ma le Kovite, ia aemaise o auala e mafai ai ona toe faafoi mai o tatou tagatanuu, aemaise le tulaga lea o le faanofoesea ma tupe alu i mo ia fuafuaga, e le o se tupe itiiti, ia ma o lo o vaavaai ia le tatou Malo pe a faapea e faaauau pea ia le faanofoesea o tatou tagata i le toe taliu mai i auala e ao ona toe fetuunai ai nisi o tulaga tau tupe e mafai ona faaauau ai ia lea ituaiga polokalame. E le gata foi i lea, ua leva foi ona feagai le aufaigaluega a le Malo o e o lo o gafa ma le faagaoioiga ma le faagasologa o le toe faafoi mai o tagata. E tele foi ia le sao o lea vaega o le aufaigaluega a le Malo, ia, ma o lo o galulue lava i luga o tulaga masani o totogi. Ae peitai, ia, ua manatu foi ia le Komiti ma o lo o silasila i ai le Kapeneta i se isi itu e mafai ona tali atu ai foi i le umi o le taimi o feagai le aufaigaluega foi lea e tau e tatou o latou ia i le laina i luma o lo o feagai. Ia, e tele lava itu e lamatia ai foi lo latou soifua maloloina. Ia, e itu e mafai ona avatu foi i ai ia se faamanuiaga ona o lea foi galuega tele o lo o feagai ma i latou. Ia, o ia mea uma, ia, le paia e o le atunuu i la outou faafofoga mai, o tapenaga lava mo le puipuia ma le saogalemu o le tatou atunuu. Ma e sosoo lava ia le mataupu lea ma le tatou polokalame o lo o faapena ona faagasolo mo tui puipuia. Ma o le mataupu lona lua la lea o lo o fia faasilasila atu mo le silafia e le mamalu o le atunuu, ua i ai se manatu ma ua fautuaina ai e le Kapeneta ina ia toe faatino se isi a tatou tuiga tele mo le Koviti i le aso Faraile o le vaiaso fou, i le aso 19 lea o Novema. E toe tuliloa ai lava ia le vaega o le atunuu o lea e le i faataunuuina o latou tui puipuia, aemaise ia le tuliloaina o le tatou tuiga tele lea talu ai, ina ia mafai ona tuliloa i latou na fai o latou tui muamua i le taimi lena o le tatou tuiga tele, i le tuiga lea e faamoemoe mo le aso 19 o Novema. Ma o le foi ua silafia ua e le gata mo le vasega o tagata matutua, a lea ua faagasolo ia tatou fanau laiti mai le 12 tausaga agai i le 18, ma o lo o lelei le faagasologa o le tatou polokalame lea ona o le mafai ona galulue faatasi o Matagaluega a le Soifua Maloloina ma le Matagaluega o Aoga, faatasi ai ma le lagolagosua a matua i le aumaia o a tatou fanau ina ia mafai ona tuliloaina ia le numera e ao ona tatou maua. Ma o le faamoemoe lava ia o le tatou tuiga tele lea, e galulue foi le aufaigaluega a le Malo e lagolago i le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le tatou Komiti o Faalavelave Faafuasei, ia, e faatino lena polokalame. Tau le mea o le a ese mai ai i isi a tatou tuiga tele na fai mo le misela ma le Koviti, o le a le faalavelavea ia le tatalaina o ofisa ma pisinisi i le tatou aso lea i le aso 19 o Novema. Ma ou te manatu foi, ua logosaia foi ia le Komiti, ia, ma faapena foi ia se finagalo o le Kapeneta i le tele foi o le afaina o pisinisi i le tulaga o le tapunia o mea uma i le faatinoina o tatou polokalame e pei sa fai i aso ua tuanai mo le misela, ia, ma le Koviti. Ma ua manatu foi, ona ua tuuitiitia le numera lea e fia tuliloa, o lea ua manatu ai e mafai lava ona faatino le tatou galuega lea o le tuiga tele i le aso 19 e aunoa ma le tapunia o ofisa ma tatou pisinisi ma auaunaga eseese. O le faamoemoe lava ia a tatou ausia ia le pasene o le 95 agai i le 99% o le atunuu ua maua o latou tui puipuia, ia, o le a faapena ona faafaigofie ai ona tatala o tatou tuaoi ma mafai ona tatou mafai ona faatino i femalagaaiga e le gata i le toe foi mai, ia, a o le malaga atu foi i fafo o le tatou atunuu. Ia, ae faamoemoe foi i aiaiga ma tulafono o isi foi atunuu pe a faapea o lea o le a tatala le malaga atu i fafo o le tatou atunuu. Ia, e le gata la i le faafaigofie o femalagaaiga, ia, a o le a faapena foi ona tatala ai ia tulaga o le atinae, aemaise mo le poupouina ma le faatupuina o le tatou tamaoaiga i ala o femalagaaiga, e le gata mo tagata, ia, ae faapea foi mo le feaveaiina o tatou oloa ma tulaga faapena. Ia, ma o mataupu muamua la na o tatou malaga i le toe faafoi mai o tagata Samoa ma le faanofoesea, ia, ma le tulaga o le fia tuliloa pea o le atoatoa o le pasene o tatou tagata e ausia ma maua uma o latou tui puipuia. Ma o nei gaoioiga uma le mamalu e o le atunuu e talosaga atu ai pea ina ia faapea ona tatou faaaogaina ia polokalame nei ma avanoa ua saunia e faamautinoa ai le puipuia uma o i tatou uma, ina ia a oo i se taimi e tatala ai o tatou tuaoi, o le a tuuitiitia ma malu ia le atunuu mai lenei faamai ua feagai ma le lalolagi. O le mataupu lona lua, o le mataupu lea i le tatou vaa foi lea o le Nafanua 2, lea ua toe faafoi. Ma ua maea uma mai ia nisi o lipoti e moomia mo lenei faalavelave na tupu i le tatou vaa, ma ua toe faafoi ona ua tele le afaina o le vaa. E ui la e le i maua mai se tali mai Ausetalia i le tulaga o lo o taatia ai nei le vaa, ia, ae ao lava ona faamauina ia lipoti ia ua saunia mai e vaega eseese o itutino o le Malo. Ma e faafetaia ai foi ia tatou paaga o e sa fesoasoani mai i le tatou Malo, e le gata i le Malo o Ausetalia, ona o i latou lea sa faameaalofa mai ai le tatou vaa, o i latou foi ia na saunia ia le aufaigaluega faapitoa e omai e toe tapena le vaa e toe faafoi i Ausetalia. Ae tatou te faafetaia foi le Faalapotopotoga o le SPREP sa lagolago malosi mai ia i tatou, aemaise i le itu o le puipuia mai lea o le siosiomaga o le sami i aafiaga foi lea i suauu ma tulaga faapena i le faalavelave lea na tupu i le tatou vaa. E i ai lava le faamoemoe o le tatou Kapeneta i lenei mataupu, e i ai lava le Komisi Suesue Faapitoa o le a faatino, ma o lea sa talia lipoti nei, ma ona o lea ua taoto mai lipoti o le a mafai loa ona tuu atu i le Komisi Suesue ua filifilia ina ia mafai loa ona amatalia le tatou galuega ma maua mai ai se atoatoaga o faamatalaga ma faamaumauga o lenei faalavelave. Ia, o isi foi itu ia e tapena ai i tatou, ia, mo le agai i le lumanai ma nisi mea e ono tutupu mai. O le mataupu lona fa, o le mataupu lea o le suesuega i tulaga tau aiatatau i lalo o le faamalu o Malo Aufaatasi po o le UN. O le vaiaso, o nai vaiaso ua tuanai, atonu foi sa fofoga i ai le atunuu i nisi o faasalalauga, sa faapea ona faatino ai ia le tali atu a le tatou Malo i suesuega o tulaga tau aiatatau. O le faatolu lenei ona faia se lipoti a Samoa i le Malo Aufaatasi e tusa ai ma ana ia foi tapenapenaga ma gaoioiga e faamautinoa ai le malu puipuia o aiatatau o tatou tagatanuu. Ua saunia e le tatou Malo ia se faamatalaga faasalalau o se press release ma o le a tuuina atu i le mamalu o le vasega o le au faasalalau ma tusitala e faamalamalama ai ia lea gaoioiga sa gafa ma le tatou Malo i le tali atu i le Malo Aufaatasi e tusa ai ma tulaga tau aiatatau. Ma e silafia foi e le tatou atunuu o aiatatau a tagata Samoa o lo o faapena ona faamauina i lalo o le tatou Tulafono Faavae. Ma e i ai lava aiatatau tumau, fundamental human rights, ma o lena o lo o faamauina i le tatou Tulafono Faavae, ma o le Tulafono Faavae o lo o sosolo mai ai lava ia le gaoioiga a le tatou Malo ina ia faamautinoaina o lo o faapena ona aloaia ia ma faagasolo ai ana galuega i itu e faaatoatoa ai ni tulaga o lo o faatulai mai i lea taimi ma lea taimi e fesiligia ai le aloaia po o le faaaogaina foi o nā aiatatau faaletulafono o lo o i lalo o le tatou Faavae. O lo o i ai la le faasalalauga aloaia lea mai le tatou Malo e faamalamalama ai le gaoioiga lea ua fai, ma o le lona tolu lenei o taimi ua lipoti atu ai le tatou Malo i le Malo Aufaatasi. Ma e faapea mo atunuu uma o lo o i ai i totonu o Malo Aufaatasi, e faasolosolo lava ona fai a latou lipoti, ma o le lona tolu lenei o taimi ua faapena ona lipoti atu ai Samoa. Ma ou te vaai atu o lenei faasalalauga o lo o aumai i le gagana faa-Peretania, ia, ai ona o le faiga foi o lipoti ma le faatalanoaina o ia mataupu sa fai i luga o fesootaiga faaonapo nei, ia, sa fai lava i luga o le gagana faa-Peretania. O lea foi la ua fai ai le faasalalauga lenei a le tatou Malo i le gagana faa-Peretania, ia, ma ou te manatu o lea la ave le faatonuga ina ia faapea ona faaliliu ia lenei faasalalauga ina ia malamalama ma silafia uma e le atunuu lea foi gaoioiga taua sa alo atu i ai le tatou faigamalo. A o tatou talanoa ai i le faasalalauga lenei, o lea sa ou maua i le amataga o lenei vaiaso o faapea ua i ai se fautuaga po o se manaoga mo nei faasalalauga e fai ina ia i ai ia se tasi e mafai ona faia ia le faaliliuga faa, o le a le tau o le sign language? Le gagana faitaga ina ia silafia ai foi e lea vaega o le atunuu, o lea ua faamauina ia lea manaoga, ia, ma o lea o le a sailia ia se tasi e mafai ona auai mai i nei faasalalauga e mafai ona faalautele atu ai mo le atunuu atoa aemaise i latou o lo o i ai ia manaoga ia faapitoa. Atonu foi e aoga lenei faasalalauga ona ua alia'i mai i luga o nisi o faasalalauga i nusipepa ma nisi foi faasalalauga i luga o le social media, ia ma talanoaina foi i Vaega Faaupufai ia mataupu sa lagalaga mai i le lipoti a le tatou atunuu agai i Malo Aufaatasi i tulaga tau aiatatau. Ma e foliga mai e tolu ni mataupu ua lagalaga. O le itu lea o le upu lea faa-Peretania o le euthanasia. Le euthanasia i le faaliliuina i le tatou gagana, o le taupuleina lea o le faamuta o le soifua o le tagata i se auala aloaia, pe foi lea ua i ai le pule i le tagata, ia pe fesoasoani foi i ai ia fomai. O le tasi la lena o mataupu ua aliae mai i faatalanoaga nei o aiatatau. Ma o se mataupu e pei o lea o lo o agai mai i le tuufaatasiga o nisi o manatu i totonu o le lio o le saofaiga a Malo Aufaatasi. E le o se mataupu na laga atu i totonu o le tatou atunuu. Mataupu muamua lena. O le mataupu lona lua, o le faamutaina o maitaga, ia, po o se faaupuga lata mai, o le faapaū o pepe, vaeane le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia, po o le upu faa-Peretania o le abortion. Ma o le mataupu lona tolu, o lea pei e aliae mai, o faapoipoga i le va o ituaiga tutusa, po o le faapoipoga i alii ma alii, po o tamaitai ma tamaitai. O le mea muamua e ao ona ou faamalamalama i le faafofoga mai a le atunuu, o nei mataupu e tolu, e le o ni mataupu na tauaveina e le tatou Malo, po o momoli atu e Samoa o ni o lo o i ai ni manaoga i itu nei. O le mea muamua lena e ao ona silafia e le tatou atunuu. O mataupu nei, o mataupu o lo o aumai e lipoti a le Malo Aufaatasi, o ni mataupu o lo o lagalaga e isi ona sui auai po o isi atunuu. Ma o ni mataupu o lo o tauaveina e i latou. O le tulaga la i le i mataupu nei, ina te i ua tupu se manatu o le tatou atunuu, o se mea lea ua laga atu e le tatou Malo po o Samoa, e le o le tulaga lea. Ma e tele lava ia mafuaaga foi lea i mataupu nei. Muamua, o lea lava o lo o taatitia a tatou Tulafono e tusa ai ma mataupu nei. Ma o ni mataupu foi e le i lagaina i se itu ua momoli aloaia mai e ni tagata po o se vaega o le atunuu e ao ona faia i ai ia se finagalo o le faigamalo mai lea taimi i lea taimi. Ma o le itu lava lea e ao ona malamalama i ai ia tatou. O nei mataupu e tulai mai, mea muamua o lea na tauina atu, o aiatatau faavae mo le tagata soifua o lo o malupuipuia lelei i lalo o le tatou Tulafono Faavae, o le mea muamua lena. Ma o le mea lona lua, o lo o taatia pea a tatou Tulafono, ma e le o i ai se suiga o Tulafono a le Malo aemaise i mataupu ia ua faatulai mai. O le mea lona tolu, atonu o lo o saunoa foi ma gagana i ai nisi o le atunuu, ia, po o taitai foi o le atunuu i tulaga tau upufai. E muamua lava, po o a lava mataupu e lagalaga mai i totonu o le lio o Malo Aufaatasi i se finagalo ua agai i ai ia nisi o faigamalo, o le mea muamua lava e vaai i ai ia le tatou Malo, ia po o le faigamalo foi lenei, e muamua ona vaai i totonu lava o le siosiomaga o Samoa ia ma ona faavae, ona faavae faaleaganuu, ona faavae faaletulafono, ia, aemaise ona faavae faakerisiano, o le context. Ma o le itu lava lea e le taumate, e faapena foi i isi atunuu. Ae i mataupu lava ia e tolu ua pei ua agiga mai i luga, muamua, e le o se mea na avatu e le tatou Malo. O le mea lona lua, e le o faapea atu le tatou Malo a mea e sa ona talanoaina, o le saolotoga o lo o i ai i tagata, e faaali lava o latou finagalo. A o le mea lona tolu, e le o i ai se suiga i totonu o tatou Tulafono e faapea ua faapea atu le tatou Malo ua faataga pe mafai ona fai ia ia mataupu e tolu ua lagalaga mai, ina ia tatou malamalama uma i ai o mataupu o lo o aumai e isi atunuu ma faapena ona atagia mai i lipoti a le Malo aufaatasi. Ia, ou te manatu o nai mataupu na e fa, e taua le taulogologo i le mamalu o le atunuu mo lo outou silafia ma le malamalama. Ia, ma le talosaga lea o le a tuuina atu faamolemole nanai, le tatou faasalalauga aloaia lea i le mataupu lea o aiatatau, ina ia faapea ona mafai ona faa-Samoa ma ia faa-Samoa nei, ina ia o faatasi ma le faasalalauga faa-Peretania. Ia, o se matou faamatalaga lea, manuia tele ia le faafogafoga mai a le mamalu o le atunuu. Ia, momoli atu ia moomooga alofa i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, manuia tele foi le sauni atu mo malologa, aemaise o le tatou Aso Sapati. Ia, ou te iloa foi mo nisi o Ekalesia o lo o sauni foi mo faiga taulaga. Ia, o mea uma lava nei i lo outou soifua ma le tatou ola e tatou te tapena ma galulue ma faatino i ai ia le tatou tautua. Ia, manuia le aso. Mataupu ia mulimuli lau Afioga i le Tamaitai Palemia lea ua e saunoa manino i ai i mataupu nei sa aumai e le Lipoti a Malo Faatasi. A o lea e matau atu, pei ua politicize mataupu nei i totonu o le lotoifale o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Pei ua oo atu ai se talaiga i totonu o le nuu ina ia fai se faatalatalanoaga ina ia i ai se awareness foi lea. O lea pei ua o se mataupu na momoli atu e le outou faigamalo, a lea e manino i lou finagalo, o mataupu o lea e laga mai i le Lipoti a Malo Aufaatasi faatatau i aia tatau. O le a sou finagalo i le faapolokiki o mataupu nei e pei e sufi ai le mafaufau o tagata, o se mea lenei o le a faaofi atu, ae le o se fuafuaga na faataoto e le outou faigamalo, aemaise o lea e loma palota laiti. Ia, lelei, faafetai. O le faasologa o le tapenaga lenei, e pale mai le faigamalo fou ua leva ona faagasolo. Ia, ona la o ua oo mai i le taimi e fai ai le lipoti a Samoa, ia, a o matou lea ua pale mai, ia, o lea la na matou see atu e faapena ona faatino ia lea lipoti. I le itu foi lea pei ua polokikia ia mataupu ia, ia aemaise ia mataupu e tolu ia na ou taua. Ioe, e polokiki i le itu foi lea e faapea o se mea na faatupu e le faigamalo fou. Lea la ua ou talanoa atu malamalama, e le o lea le itu. O le mataupu na momoli mai i le lipoti a Malo Aufaatasi, ona o lea e lagalaga e isi ona sui auai. Ia, o le lalolagi lava e faapena. E i ai atunuu latou te ave le faamuamua ma le faataua, ma ou te le faapea atu foi, foi lea e sa ona tatou talanoaina. O le mea o lea ua i ai le lipoti, ma e a taatia lipoti nei, e tatala lipoti nei mo so o se tagata mo lo latou silafia. Ma o le mea lava foi lea ou te puipui i ai i le polokikia o mataupu, e afaina ai fua ia tagata. Ia, aua e foi lea a tatou talanoa i le tulaga lea o le faamuta o maitaga o tina. I lalo o le tatou Tulafono, o la e i ai le avanoa faaletulafono e faataga ai. Ia, aemaise o le silasila i le puipuia o le soifua maloloina o le tinā, ia, po ua afaina tele foi ia le, ia le, ia le pepe. Ia, e i ai le tulaga foi lea o le mafuaaga o le maitaga, po ua faamalosi le teine, ia, po o foi lea tulaga e pei lava ona masani ai foi lea o le incest, o le a foi le faa-Samoa? A? Mataifale. Mataifale, ia lena. Ia, o nei lava mea e le masani ona tatou talanoa ai. Ia, ae ona ua oo mai i totonu o le, o le malae o talanoaga foi lea i luga o, o aiatatau, ia, e le o se mea foi e solomuli ai. Pe tatou te lea faapea e tuu lena mea e, e, e foi lea e le tatau ona tatou talanoa ai. Ae e foi lea, o lea ua laga mai, o lea foi i totonu o tatou Tulafono, aemaise lava la le, le faataitaiga lea ou te, ou te avatua foi lea i le, i maitaga o, o, o tinā ma tamaitai. Ia, o, e i ai le isi taimi, pei na, na fesili mai ai foi nisi o outou ia te au po o le a le sao o le mea lea i le mea lea o faapoipoga i le va o foi lea o ituaiga tutusa. A, ia, pei o lea na ou tei ai i lena mea foi lea na outou fesiligia, ae pei o, o se mea na faatupu mai e foi lea i le isi itu o, o upufai. Ia, sosolo ane ai fai mai ua fai ia ni, ni talanoaga a nisi o pulega a alii ma faipule. Ia, ae le o se mea na, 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 na fai atu ai le Malo o le mea lena ua fai. Ia, e tupu ai lava le mea lea o le masalomia, a, po o le a le mafuaaga e, e ua alia'i mai ai ia, ia ia mea. Ae a alia'i mai foi, e leai se afaina i le faaaliga i ai o finagalo ma taofi o le, o le atunuu saoloto Samoa. E le tatau ona faapea e taofia ia le fefaaliaiga o finagalo ma manatu. O lea foi ou te iloa i le tapenaga o le lipoti lenei, sa faagasolo ai ia faatalanoaga i totonu o le atunuu i luga o le lipoti, le lipoti lea e aumai e le Malo Aufaatasi, lea la e talau uma mai ai ma mataupu e tele, aofia ai ma mataupu ia tolu. Lea la na o atu le faagasologa o le, o le gaioiga lea e fai ai faatalanoaga. Na tupu la mea na, ae le i oo mai le faigamalo lenei. E ono mafai la ona ou polokiki foi au ia o fai atu. Ia, e leai faamolemole, e le o matou na amata mea, na tupu le mea lena, a o i ai le faigamalo tuai. A ou te manatu, ia le faafogafoga mai le atunuu i le tatou faatalanoaga. E, oi le, tatou te malamalama ai i polokiki aemaise lenei taimi o lea e sauni atu i faiga palota laiti. A o le mea, e tuutuu mai lava le mataupu ia totonu. A faapea o se mataupu taua, tatou talanoa i ai. A faapea e le taua e le ave i ai se faamuamua, ia tatou tuu atu i tua i ai se isi taimi e aoga ai. Ae faafetai mo le fesili. I ai se isi fesili? Faamolemole le lua tau fesili au tala mai ona ua ua e saunoa mai i le itu faapolokiki. Manaia foi le malamalama atu i le faamaninoina mai o le taatiaga o le Malo i le ia aemaise foi le lipoti. A fesili faamolemole lau Afioga i le tulaga lava lea, e le o taofia ai ia le faaalia foi lea o finagalo o le atunuu, o lea ua i ai le tulaga foi lele faapea ua popole foi le faapea o i ai se finagalo o le Malo e fau se Tulafono, gagiga mai foi i le vaiaso talu ai le tulaga lea foi lele, po o le a se finagalo po o fea o taatia ai. O se popolega foi a lau Afioga i lea tulaga ona o lea o le a aveese ai le mafaufau foi o tagata pei ona e saunoa foi lea e faaseseina ai le mafaufau o le tagata faamolemole. Ia, atonu o lea lava o le a toe fai atu, muamua e le e le i e le i amatamea le faigamalo, e le i ai se se faamoemoe o le faigamalo i luga foi o le anavatau a le a le Vaega Faaupufai, a o lo o faapena ona talia le filifiliga a le atunuu i le palota tele i le aso 9 o Aperila. E leai ma, ma nisi o nei tulaga o avatu. E i ai tulaga faaletulafono lea na aumai i le matou anava. A, o le vaavaai foi lea i le Faavae, i le tulaga o le tofiga o le Ao o le Malo, a, pei e fai lea ma faataitaiga i, i se mea e ta'u o le, o le Tulafono ma le Tulafono Faavae lea e i ai uma i totonu a tatou foi aiatatau foi lea fundamental human rights. Ia, ana faapea e i ai se manatu o le Vaega Faaupufai, e aumai ai i lana anava. E leai la se tulaga faapena o lo o i ai. Ia, talosia, e le o i ai ni tagata i totonu o le Malo o o ma talai lena mea. Ae o le mea lena e ao ona ou toe faamanatu atu, o le faagasologa o le faatalanoaina o le tapena o le Malo mo lana lipoti lona tolu i le Malo Aufaatasi, ua leva ona amata mai i le amataga o le tausaga nei ma fai ai faatalanoaga. Lau Afioga i le tatou Nafanua lea ua tau taunuu mai lipoti, tau tulituliloa atu le tulaga o lo o taoto ai le finagalo o le Malo i le Komisi Suesue foi lea e saili ai ia vaega na faaletonu ma tupu ai le faaletonu i tatou Nafanua. Ia, o le agaga lava ia o le Malo, aemaise ia faalavelave faapea, ia aemaise foi se faalavelave o lo o aafia ai se aseta na faameaalofa mai e se tatou paaga, e foi le ova i le 30 miliona ia le tau o le aseta. Ma e foi lea o le ala faaletulafono pito manino, e faamalamalama uma ai le mea na tupu, o ona taunuuga, ia, ma ni fautuaga foi lea i le agai i luma, e pei o le auala lava lea ua saunia, aemaise saunia faaletulafono o le tatou Komisi Suesue. Ia, ua leva ona fai le faaiuga a le Kapeneta e fai le Komisi Suesue, ua i ai foi sui o le Komisi, na o le pau ma ua tapena mai foi e le Ofisa o le Loia Sili ia terms of reference, le faavaa e fai ai le suesuega. Ia, ae na o le pau lava le mea lea sa talia o le maua mai o lipoti. Ia, o lipoti la nei foi lea o le Matagaluega o Galuega Tetele, pei o, ia, o le Matagaluega o Leoleo, ia, ona o latou lea lea sa nofo ai ia le tatou vaa. A maua mai uma la faamaumauga ia, ia ona mafai loa lea ona tuuina atu i le Komisi Suesue e faapena ona fai ai loa ia le latou gaioiga. Ia, atonu ma faaiu ai foi ia lena mataupu. Ae o lea ou te iloa, o lea e logo mai e le Afioga i le Minisita o Leoleo, e fai la o le latou lipoti lea ua taatia, ma le lipoti o le Malo a le Matagaluega o Galuega Tetele, ae o lo o i ai se gaioiga faaletulafono i e na aafia, foi lea o la la ua ave i le Faamasinoga, ia, e pei e ese mai la ia lena tulaga. Lau Afioga o le mataupu lava lea le UN faamolemole lava lau Afioga. O le aso ananafi le feiloaiga ma Taitai o le Itu Agai o le mataupu la lea i le lea na saunoa ai ia le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva i le 10%. A o le tuualalo la a le Afioga i le o ia le Taitai o le Itu Agai lau Afioga, tatau ona discipline ia nisi o Minisita i mataupu foi na e talanoaina aemaise ia aveese lava le o le o ia o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le FAST i mataupu e tatau ona talanoa i ai. Se finagalo mai lau Afioga faamolemole. Ia, o le mea muamua, atonu e manino lava, o le talanoaga a le susuga ia Laaulialemalietoa, o la e talanoa faa-Taitaifono o le Vaega Faaupufai. Ma e ia te au lava ia, e tele foi itu e taua ai le faaaliga a le Afioga i le Taitaifono ma aafiaga na aafia ai ia Vaega Faaupufai po o upu fai a le Malo i luga o nisi o gaoioiga o lea faapea mai ia ua matauina mai le sui lea o le Malo Aufaatasi. Ma e foi lea ia manino lena itu. O le tulaga pei o lea sa i ai se saunoaga a Laauli faapea e fai la ia maoti lelei, e ese lava le gaoioiga a le tagata faigaluega, ese le tulaga aloaia o le va o le Malo o Samoa ma le Malo Aufaatasi. E le sese foi le faamatalaga a Laauli i le faapea mai, foi lea e toe iloilo ia le va o le Malo ma Malo Aufaatasi. E o tutusa ma le isi foi au faamatalaga lea sa fai atu foi, aemaise le fesiligia o le tatou va ma Saina. Lea foi na avatu ai lau tali, o matou o le faigamalo fou, o lea lava matou te tilotilo ma auiliili ia tatou va e fai la o Malo ia taitasi. Ia, ae oo foi la i faalapotopotoga pei o Malo Aufaatasi, po o faalapotopotoga faava o Malo. Foi lea, o le isi foi vaega lena e oo foi i ai le iloiloga ma le vaai a le tatou faigamalo fou. Ia te au la ia, atonu e leai lava se afaina tele o le saunoaga a Laauli, ma la e na saunoa Laauli i lona tulaga faataitaifono o le Vaega Faaupufai. Ma e le alofia lava le faamatalaga. Lea tou te silafia uma ma malamalama le tatou atunuu, 4 masina o tulaga i se tulaga le mautonu ma le vevesi i le atunuu. Ona o gaioiga nei, ma o le isi gaioiga tele lea na tupu, ona o le sui faaopoopo. Ia, lea foi la na fai le saunoaga a Laauli, o lea ua fai i ai le faaiuga a le Faamasinoga ma ua ona talia. Ae ou te iloa o le manatu autu po o le a le gaioiga a tagata faigaluega a le Faalapotopotoga o le Malo Aufaatasi e isuisu ai i totonu o upufai o Malo a Samoa. E le se mea talafeagai lena i se tagata faigaluega a le Malo Aufaatasi, aemaise lava o upufai, upufai, polokiki, tulaga uma faapena. Ma e foi lea na ou iloa foi le mea lea, ma e i lou tulaga faataitai, o lea ou te nofo ma ou liuliu foi ia le gaioiga lava a le sui lea. Na ua matauina ua le tasi, a ua tele ia mea ua matou faitauina. Ia, na o le pau lava le mea, po o le a le auala aloaia e faaoo atu ai ia se manatu o le Malo i le Malo Aufaatasi i mea ia ua matou matauina ua tulai mai. O le tulaga i tatou tuiga lau Afioga, o lo o matauina le lagolago a alii ma faipule aemaise o le tele o isi afioaga, o faamaonia mai foi se tasi o afioaga ua i ai ia le latou Tulafono e sala tupe ai tagata e tetee e fai ia tuiga lau Afioga. Ae faapefea la o lea foi ua matau atu o le aso 19 le latou e fai ai le isi mass vaccination. Ae faapefea le tagata e ua uma atu ia faasalaga nuu ma afioaga faipule e musu ae fai tui. O le a se tulaga se vaavaai a le Malo i le tulaga? E le o se mea faigofie, ma o le mea lava lea o lea e feagai ma, e le o na o tatou, o lo o feagai ma le lalolagi atoa. Ia ae a o alu i luga o le mea foi lea o le aiatatau, o le pule faitalia, ia o nai vailaina uma lava na e o lo o feagai ma pulega eseese, amata atu lava i Malo e oo i lalo i pulega a nuu ma afioaga. Ou te iloa foi, e oo foi i totonu o aiga, po o fai se tonu a le aiga o le a fai uma tui, ia ae i ai lava le tagata e fai mai, ia, o au la e le faia le tui. Ma e foi lea o se luitau mo so o se pulega, ia ituaiga mea faapea i le tuufaafeagai. O le agaga ina ia malu tagata uma, ia, ma le faaauau lava o le loto o le tagata e toatasi. Ia, ae pei e tuufaafeagai foi la lau fesili ma le isi mea lea e tupu, o le tagata e le fia faia lona tui, ae mai loa, ae tagisa loa mo le fesoasoani. Ia, e pei o mea uma la ia e lua, pe fai atu la, oi leai la, a faapea e le faia lou tui, ia, e leai foi la se fesoasoani e maua atu mo oe. Ia, na maua ai loa, pe se mea lelei lena mea, po o se mea amiotonu lena mea. A o mea uma lava ia e fuafua i ai, ia tagata ma latou filifiliga e fai. Lau Afioga e tasi atu fesili le o lamalama fai foi le fonotaga a le COPS 26. Matau atu foi i lau saunoaga le faigofie foi le reaction o tagata i le Koviti, omai faatasi. nai lo le reaction foi lea i le gasegase o le suiga o le tau o tausaga o taumafai mai ia fai ia le lalolagi e sue e sue fofo i ai. Lau Afioga lea ua o le o nei ea le maea ai le fono po o le a le tulaga foi lea o i ai le silasila lau Afioga i le mataupu aemaise lava le mea lea i le rule of book of rule. O le mea lava lea e fia tulituliloa i le fono lea e fai nei, ina ia faamautu lelei ia Tulafono Faatonutonu, po o le rule book e faagaoioi uma ai mea uma. Ia, ou te iloa o la e le i atoatoa le faamalieina o lena tulaga. O le popolega tele i le mea lea ua tulai mai nei, o le tutū faatasi o nisi o Malo, faigamalo tetele, o i latou ia foi lea o lo o malosi ai ia le malosiaga foi lea o maa susunu, coal ma e faafaigata foi lea ia latou ona suia ia latou atinae o lo o faavae i luga o na malosiaga. O le itu faigata, ona e le o, a faapea e faaauau pea ia nai tekeni. Ae a tuufaafeagai la ma nisi o faaiuga ia ua tulai mai, e ono faigata ona tupu le mea lena. Ia, a lea la na fai lava lau upu foi i le avega o le faamatalaga i le fono tele lea. O le mea maoae lea na mafai ona molimau i ai le lalolagi, o gaoioiga a le lalolagi atoa e foi lea tali atu i le Kovite. O se taimi muamua lea ua mafai ona tuufaatasia ai ni tapenaga, aemaise lava la le faiga o tui. Foi lea i se taimi puupuu, a lea ua tali mai le lalolagi atoa foi lea ma galulue faatasi uma ia Malo e tali atu i lea lui ua feagai ma le lalolagi atoa. E pei la le faafesili foi lea i lou mafaufau ma le faiga o le faamatalaga lea na ave. A faapea o lea ua mafai ona fai le mea lena e le lalolagi atoa mo le Koviti, o le a le mea o le a le mafai ai ona tatou faia le mea lena mo le suiga o le tau ma aafiaga e tutupu mai i le suiga o le tau. E toatele atu tagata e maliliu i mea na, ia ma isi aafiaga foi lea o le siosiomaga ma tulaga faapena. Lo tagata e foi lea e ono aafia i le faamai. Ia ma le mea foi a foi lea ona o le siosiomaga. O le siosiomaga e faamoemoe i ai le ola o le tagata soifua. So a le tatou maua la siosiomaga foi lea saogalemu, ia e leai lava se isi e sao mai ai. E le sao mai ai le mauoloa, e le sao mai ai le mativa. Foi lea e le faailoga tagata le siosiomaga ua faaleagaina ma faatamala. Lau Afioga faamolemole manu lea ua maua le avanoa. O le mataupu lea i tamaiti ia faatau oloa i luga o auala, e o le ou te matauina e faaseese ia le Vaega Faaupufai a le HRPP o la ua faatalanoa ia se Tulafono e faamalosia ai ia le taofia o tamaiti mai le faatau o oloa i luga o auala. A lea e matau lava e ta lava le tasi, ta le lua, pei o luma o le McDonald's lea e i ai fanau iti i le Po o le a se tagatagai ai a le Malo i lea tulaga faamolemole? I, ou te iloa, ma e ou te iloa le tapenaga lena e fai, ma o le isi galuega lena o lo o feagai ma le fai o le Matagaluega. Ia, aua e masalo o le Matagaluega o Faiga Pisinisi, ia le isi Matagaluega e taulamua ia ma le tatou Matagaluega lea foi lea o Tinā ma Tamaitai. Ma o lea e gafa foi ma le tatou komisi foi lea e toe suesuea ai tatou Tulafono. Ia, o le mea foi lea, o tatou, e ese le tele o tatou Tulafono. A o le isi lava luitele lea e feagai ma tatou, o le le faamalosia o tatou Tulafono. E le faapea la, e avea le tusia o le Tulafono, ae e tupu ai le mea lea tatou te mananao e tupu, taofia mai ai tamaiti i faatauga ia oo i le leva o le po, tulaga faapena. A le faamalosia, e fiu lava tatou e tusi Tulafono, e le avea foi le tusi Tulafono e taofia ai. Ae o le implementation, o le faamalosia o le Tulafono, le taua lena. Ia ma le momoli lava o le feau. Ia aua pe fai ea le loto o le tamaitiiti, foi lea, o le feau lava ia o matua, foi lea i le vaai o latou fanau. Ia, ae o le isi foi mea, e foi lea e aiga lava ma le tulaga o le le tagolima. Ia, o mea uma lava ia, e fai lava e le tagata soifua le mea e mafai ai ona ola. Ia, e lautele la mataupu o le mativa, ae mo le Tulafono lava ia e puipui mai ai ia fanau. Ia, ou te iloa lava, e le o se, e le o se tulaga fou, e tusi Tulafono, fai faiga faavae, ae a le faamalosia, e le tupu. E nisi fesili e i tuatuagia o le Afioga i le Ia, toe Palemia. tasi lava la lau fesili faamolemole lau Afioga, pe faamaonia o lea ua taofia ia le poloketi lea i Alao. Leai, e le faamaonia. Se fesili faamolemole, tatou lipoti lea a Samoa lea la ave i le UN. E i se suiga o le lipoti a matou, e i se suiga tele mai le lipoti mulimuli faamolemole. I suiga tele o le I, aua a uma lipoti, na aumai laia lea o le lisi o fautuaga. O lea la e fai mai le tatou lipoti lea e fai, o le tele o fautuaga ia na aumai i le lipoti talu ai, o lea ua mafai ona tatou tali atu i ai. Faapena la le faagasologa o mea ia. E oo foi la i fautuaga ia ua aumai, o lea ua mafai se i avatu ia le lipoti. O lea ua mafai ona faapea atu tatou, ia o le tele lava o mea ia na aumai, ia lea ua maea. E i ai mea ua tatou faamauina, ia, ae i ai mea e tatau foi ona tatou pe galulue i ai. O le a se fuafuaga i le malae vaalele lea i Fagalii lau Afioga faamolemole la? Malulu. O le pau lava lena fesili. E le o i ai se isi fuafuaga ese mai i le mea lea e i ai nei. Ona o lou fesili lau Afioga ona o lea na faamaonia mai e le Minisita faapea o lea latou te tatala Fagalii ae aveese mai ia le Ofisa o Leoleo la e fai ai i le taimi lenei lau Afioga. E le i oo mai se mea faapena i totonu o le Kapeneta, po o ni tapenaga a le Minisita ia, ae le i oo mai i le Kapeneta. Vagana ua fai atu le faaiuga a le Kapeneta, ia ona maua ai laia lea o le tonu. Matau atu o lea e te afio i Savaii i le faamoemoe o la outou Pati Faaupufai. Aumai sou finagalo mulimuli ae matou te le i tuua. Ia, ioe, o lea e i ai le faamoemoe e fai foi le savali a le Vaega Faaupufai i le Aso Toonai i Falealupo. Ia, o lea ua maea ona faatino nisi o savali foi e pei ona sa faatino e le Vaega Faaupufai a o loma le palota tele. O lea la ua maea ia Fasitoo, ia ua maea mai ia po o Sagaga, Sagaga 4 ma Sagaga 2. Ia, ma e i ai lava le faamoemoe aua o lea foi ua lalata mai le aso o le faiga palota. Ia, pe oo atu i lea vaiaso ua maea ia savali a le Vaega Faaupufai. Faafetai.